Azi awang riame zai namai hegî gu ma nsa ge haimena ze kelum. Anui haimena ne chi lei India menai Chiname border ndeu ne keleu ze bam ziegene, chipau ziegene aige nangnui ze i mâ rang gai neibe, Chiname gu chipaîme ne peranchi mei nune Indiame gu chipaîme ne peranchi mei, zai Chiname gu herei gari kie mei nune Indiame gu herei gari kie mei kacheube aige kecheîne keduine leuse du anui comparison tewbe ge pitut kai rangge haimena ze kiam gai de lei. Zai ma nsa pau gai mak suage haimena ze video like benai share tew gai ra hangge kiam gai de lei. Railangbe ge global rank, Indiame global rank pa medaibe ge lamui zai Chiname pakechumbe ge lamui lei. Zai anui haimena ne chi lei India gu capital â New Delhi lei zai China gu Beijing lei. Zai India gu Prime Minister Narendra Modi zai China gu President Xi Jinping ze kacheu de lei. Aige India menai Chiname ruage châu ne chipaîme active kie mei kacheube chi gai ke lei. India ge active personnel Indian Army pelane bambe 44,500me lamui lei. Zai China ge active personnel China Armyme pelane bambe 21,85,000 lamui lei. Chiname gu chipaîme ne Indiame gu chipaîme suâ kie bi di de lei. Zai mâ keda dabe reserve personnel, India ge reserve personnel pelane bambe 1,55,000 lamui lei. Zai China ge reserve personnel pelane bambe 5,10,000 lamui lei. Aize reserve personnel kacheube ze keda dabe chipaîme like Assam Rifle zai Indian Police aime ze chak kai kau de lei. Aipau ruage Indianme ne reserve personnel â kecheîna kie bi di de lei. Zai anui haimena India menai Chiname ruage châu gene kahereibe gari, hereibe gari kie mei kacheube anui aige chi gai dai ke lei. India ge pelane tew ze kedei kangne tat ra ze kahereibe combat tank kacheube 5,630 pelane lamui lei. Zai China ge 14,692 lamui lei. Aipau combat tank â China gene kie bi di de lei. Zai armor vehicle, Indiaram ge armor vehicle pelane bambe 12,501 lamui lei. Zai China ge armor vehicle pelane bambe 42,982 lamui lei. Aige armor vehicle kacheube Indiame Chiname gu pampi riâ du chang mak de lei. Zai APC kedei kangge tat ra ze kahereibe APC Indiaram ge pelane bambe 1,730 lamui lei. Zai Chiname gu APC pelane bambe 9,967 lamui lei. Aize du Indiame Chiname gu pampi riâ du chang mak de lei. Zai armor car kacheube, armor car ze chipaîme chu lu ze hereitew ra tatbe Indiaram ge pelane tew ze 7,529 lamui lei. Zai China ge 10,861 lamui lei. MRAP, MRAP ze Indiaram ge pelane 5,862 la, zai China ge MRAP pelane 4,592 lamui lei. Aipau MRAP lam ge Indiame ne kecheîna kie bi di de lei. Zai rocket projector, rocket projector ze pe peirei du kap dui zai kedeu deu du kap dui zai kedei kang du kap duibe lei. Rocket projector Indiaram ge pelane bambe 381 lamui lei. Zai China ge 2,250 lamui lei. Aipaube rocket projector ndeu ge Indiame Chiname gu pampi riâ chang mak de lei. Zai total artillery, Indiaram ge total artillery bambe pelane 5,940 lamui lei. Zai Chiname gu total artillery pelane 9,615 lamui lei. Aige du Chiname ne dui dai di de lei. Zai chuna pe peirei lim ra ze kahereibe Indiame gu Air Force benai Chiname gu Air Force, IAF benai PLAAF kacheube chuna dam gai de ra de lei. Indiaram ge aircraft bambe pelane peirei ne kahereibe aircraft bambe 2,372 lamui lei. Zai China ge 4,210 lamui lei. Aipau ndeu ge Chiname ne kie bi di de lei. Zai fighter aircraft, Indiaram ge fighter aircraft 589 la, zai China ge 1,532 lamui lei. Ai du Chiname ne kie di de lei. Zai attack aircraft, Indiaram ge attack aircraft pelane 690 run lei, zai China ge pelane 1,320 lamui lei. Ai du Chiname ne kie di de lei. Zai trainer aircraft, Indiaram ge trainer aircraft pelane 402 la, zai trainer aircraft China ge 405 lamui lei. Zai chipaîme gu helicopter tebeitew rabe Indiaram ge pelane 781 lamui lei, zai China ge 1,809 lamui lei. Ai du Chiname ne dui dai di de lei. Zai attack helicopter, aize attack helicopter â pe peirei ne tat ro ze kahereibe helicopter lei. Indiaram ge pelane 44 lamui zai China ge 383 lamui lei. Aige du Chiname ne dui dai ni de lei. Zaine transport aircraft, Indiaram ge transport aircraft 306 la, zai China ge 356 lamui lei. Zai Awash aircraft, Indiaram ge seruk la, zai China ge 48 lamui lei. Zai electronic warfare, Indiaram ge kechum lamui, zai China ge 28 la. Zai tanker aircraft, Indiaram ge seruk lamui, zai China ge 13 lamui lei. Zai strategic bomber, Indiaram ge ga, zai China ge 120 lamui lei. Aize strategic bomber Indiaram ge gabe ze mesui siabe kat te lei. Stealth bomber â India ge du ga, zai China ge du ga lei. Zai hedui henei ze Indiaram ge kie mei nune Chinaram ge kie mei be anui kedak kai dai ke lei. Indiaram ge hedui nei flat train kacheube 309 lamui lei, zai China ge 816 lamui lei. Zai hedui nei gari limbe pungbe aircraft pungbe Indiaram ge kat lamui, zai China ge kena lamui lei.